Oh lapalap koaros me iang patohda. Pahn, met pahn weliandi pwihn. pwihn keisuh me wehwehki pousehla limau en pwihn keisuh, en pwihn keisuh. Keieu wia kapin lap mwohnsapw, me ketin tapwier atail doadoahk en kamadipwen wahu en Kauno. Sansal me ire kesempwal riau me kitail ketikihpene, ketikihpene rahnwet. Keieu, kamadipwen wahu en pwihn keisuh oh mwohnsapw. Keriau, e wia pil kataman en pwihn keisuh tepin pwopwouda nan Madolenihmw oh Pohnpei. Wia, e pil wia kataman wet wia ni Nopempe 28 en pahr koaros. Eri, I pil men patohwan weliandi koaros, soumas kan, pelian kan, oh kitail koaros me iang towehda pahn rahnwet. Oh pil kaping lap ong mwohnsapw. Dahme sansal, wasa kan me sohte, mwekid kan me sohte konehng, oh kaunop kan me pil sohte uhdahn, mwohnsapw me ketin pwurehla, oh konwahwih pwihn keisuh, e sansal me ihte ehu pwihn me wie kaskasukuhl saikinte uhdahn mwekid en atail. Ketin kupwure wasa kan, sansal, dahme kaunopda, mie pil men weliandi ngehi oh soumasen soulik, soumasen pousehla en Ronsowi Powe, Ronsowi Powe. Rahnwet se song pil kapatang atail kamadipwen wahu, at kasapahl kalahngan, lengileng me mwohnsapw ketin kupwurehki kiht, iei mwein e sansalehr sounpadahn en sounalem, me mwohnsapw kupwurehki soulikin Powe, oh soulikin Ronsowi Powe, mwohnsapw kupwurehki pelien Talin, pousehla Ronsowi Powe, me wiahla. So, I men kapatehng wia kasapahl kalahngan oh ni mwotomwot, men peki ahneki ansou mwahu, met peki tohn pwihn keisuh mehlel, koaros en ehupene oh kesempwalki soangen tiahk. Mwein koaros, kaidehn mwein, ahpw uhdahn I iang kamehlele me nan peneinei ehu de kousoan ehu de wehi ehu nan sampah, uhdahn anahnepen wahu en kin mie ansou. Ni mwomwohte kitail wehwehki me tiahk iei ehu mwekid me kin kihong wahu. Sohte ni pil kousoan de kisin peneinei tikitik de laud de wehi ehu nan sampah, tiahk me keieu kesempwal. Kesempwal sang pelien government, de pelien sohte lipilipil soangen koasoandi kei me mie nan ehu ehu kousoan, ehu ehu mouren pelien. Kitail wehwehkier me pelien mwomwohdiso kin pil kahrehda wahu kin mie. Pelien government pid kahrehda wahu oh onepek mwahu en kousoan. A met, ih me tepin kin wiawi sang mwohn kawahl en met, kitail madolenihmw, kitail wehwehki, kitail me keieu wehi kesempwal nan Pohnpei wet. Ahpw tiahk, ma sohte pahn tiahk, kitail sohte wahu pahn mi nan duwen ehu wehi de nan duwen kitail aramas. Ih me I peki kitail koaros, e sansal me rahnwet doadoahk pil mwein pahn ekis mwahu ahpw mwein kak laudsang. Eri me kitail pahn nantihong oh kapwaiada koasoandi en tiahk koaros, wahu pahn mie oh pweidahn doadoahk pahn mie. Mwein mwotomwot, mwein kapatehng, kapatehng. Met, sang dahme I kasalehda ong pwihn keisuh rahnwet, sansal me mwekid riau mie, oh ong kataman en anniversary en tepdahn pwihn keisuh kokouda Madolenihmw, ehu kousapw ong nohkda pasapas me re pahn kak kasalehda dahme re kak patohwando ni pelien wahnsahpw. Oh ni ansowohte pil, re pil ehu kousapw pil kihda kisin sawas en sent. Kapatehng kaidehn dahme sansal sang pelien wahnsahpw. Oh I men patohwanda envelope ieu me mihmi ni tala 1335, e sansal rahnwet. Oh iet likamw pil kousapw men, pahn pil ekis kalaudehla. Pahn patehng tala 15, dahme I kasalehda ni kapwat. Oh me pil patehng met, oh pil me patehng kasapahl kalahngan sang kaunen pwihn oh sounpadahn sounahla oh soulikin Kolosoi powe, pil uwen sent ieu me mihmi ni tala 1600. Pahn kapatpatpene mwein e pahn mihmi kenen tala 300 de pwonen ei kapat pahn mwein ekis salon. Eri, mwein sapwung, re ketin kupwurehla iet me, ia. Koaros pil epwelong.